Tanyoe teungku lagée kubang. Ureuëng gampông lagée kubeue. Nyan bék weueh na teuka meunoe. Aku toba keu dia, sampai até kubeue geuh geutanyoe. Man jih kubang ku, sagat kubang ngon kubeue. Kan santôn. Tanyoe teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée kubeue. Bék tapeusalah kubeue hai tem kumubang, kadang salah po kubang geujak tham kubeue. Ya, geukheun lé Abon. Lôn sot lôn, hana muphom Abon, bék kubang-kubang. Abon peugah ju lagée na kiban. Peugah lé Abon. Atas nama setiap orang yang beriman, setiap orang yang Islam, yang dia mengakui dirinya umat Muhammad, beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulullah, selalu saja terbaca dengan lidah dan hatinya. Walaupun dia tidak membaca, tapi dia paham dengan keadaan dirinya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Aku terima dengan sepuas hati. Raditu billahi rabba. Sampai dengan setelah mati pun, sampai dengan setelah kiamat datang, aku mendatangi pada hari kiamat, aku berjumpa dengan hari pembalasan. Raditu billahi rabba. Tuhanku tetap Allah, tidak akan pernah berubah selama-lamanya. Wa bil islami dina, sampai dengan tetesan darah yang terakhir, Islamlah agamaku. Aku tidak akan pernah meragukan kebenaran yang ada dalam Islam. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Sampai dengan ajal pun, aku tetap percaya dengan seyakin-yakinnya, Muhammad ibni Abdillah adalah rasul yang sah yang Allah Ta'ala angkat menjadi pembawa risalah sampai dengan setelah kiamat. Wal Qur'anu imami. Dan aku sangat yakin dan percaya yang bahwa Al-Qur'anlah yang bisa menjadi imam dalam kehidupan. Selama orang yang beriman dan Islam sadar dengan iktirafnya, dengan pengakuannya. Karena siapa pun kita, baik laki dan perempuan, siapa pun manusia yang ada dalam Islam yang sudah akil balig, setelah salat lima waktu kita diajarkan untuk membaca itu. Artinya para alim ulama, para wali-wali Allah selalu berpesan, walaupun tak banyak, sekali baca. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama. Hanya empat kalimat. Maka nyan ata nyan tapeuhafai bak aneuk miet. Pakon lagée nyan? Karena dari sering-sering tapeugah, sering tabaca, watée dudoe lé geutanyoe meujiwai. Watée ka meujiwai, baru bisa kita menjalani dengan lapang dada. Neupeugah lé Abon, mandum ureuëng Islam, mandum ureuëng meuiman gak beuet. Beurangkaban jeuet batat ureuëng Islam, adak gobnyan han geutem jak beuet, bahkan geumeudawa teuh pakai jak beuet. Tapi nyang nan keubeue teutap ikeumubang. Pajan ikeumubang keubeue? Até trok watée ku. Sabab keubeue nyan ikeumubang jih hana prip. Hana pat peugah pengumuman, keu meunyo hana ikeumubang han di. Ya. Na pat arahkan keubeue bak ikeumubang. Hai, dia nyang ureuëng rabe-rabe keubeue beureukai gampông, oh. Hai. Pajan keubeue ikeumubang, até trok watée ikeumubang. Meunyo hana hawa di ikeumubang, adak beurangkaban teutap han ijak ku. Meunyo bit takarat, ipok teuh. Meunan keuh ureuëng Islam, meunan keuh ureuëng meuiman. Beurangkaban batat inong ngon agam. Adak ban beurangkaban gobnyan hana galak keu ileumé agama, hana galak keu ulama. Sekali dalam hidupnya, dia pasti akan mendatangi kubangan. Geujak bak kubang. Pajan? Até keuneuk meunikah. Ya, ya, that ka keuneuk meunikah ka pura-pura bloe kupiah. Ha, até teuôn timang hana timang hom ilée. Batat that geutanyoe, até meunikah trok teuh bak teungku. Meuleumpah yo teuka han sah nikah. Sabab nyan teugeupeuyo-peuyo lé ureuëng, nyang laén sapeue tan yo teuh. Indang nyan yo teuh teungku. Nyan pajan ureuëng yo geuh, selama masih ada nilai iman, selama masih ada nilai Islam. Karena sejahat-jahat manusia yang telah berbuat kemaksiatan dalam dunia, selama iman dan Islam masih ada dalam ucapannya, selama iman itu masih ada tersisa di dalam hatinya, tetap ada rasa takut kalau dia membayangi nanti di sana akan ada neraka. Nyoe teungku mantong na iman ureuëng. Sigohlom nyan-nyan gadôh, bék neupeugadôh cara meudoa. Neupeugah bak cara geutanyoe. Peugah bak ngon geutanyoe, barangkasoe. Seberapa pun banyak kemaksiatan yang dia lakukan, tetapi semua manusia yang masih ada sisa iman tetap kepingin dia untuk bertobat. Dan nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh, kalau jak peurunoe ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh leubeh tuha bak lôn kan. Yang sebahagian si ayah-ayah lôn. Jangan pernah meninggalkan saudara kita yang sudah lama. Ka treb ganyang, hana geugabong lé dengan perkumpulan. Nah, dengan perkumpulan apapun. Ganyang ureuëng-ureuëng Aceh, tapi ka treb ganyang hana geujak lé. Karena mungkin hai tanyoe mandum na salah, na kesalahan yang tanyoe lakukan. Mungkin karena na kesalahan-kesalahan yang kesalahan nyan menjadi jurang pemisah menurut gobnyan. Nyang taneuk peugah, bék neukeubah saudara geutanyoe nyang ka rhot dalam salah. Benci terhadap kejahatannya, sayangi kepada orang yang berbuat salah. Bék taceue nan. Meunyo taceue nan tamah parah. Pakon meunan? Karena Allah sendiri memerintahkan hamba yang telah berbuat salah untuk bertobat. Peue pasai geutanyoe sabe keudroe-droe teuh? Hana tatueng. Cuman cara tapeutobat ureuëng bék salah. Ipeugah lé jih, "Lôn ka kutobat. Neutueng lôn dalam perkumpulan lôn. Lôn ka lôn tobat." Barô jeuet patéh jih ka itobat, beuitem jak beuet. Sabab meunyoe peugah tobat han item jak beuet, nyan kon iseumeungeut. Pakon meunan na peugah biya? Memang lagée nyan peuraturan. "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha innallaha ghafurur rahim." Siapa saja yang bertobat, kata Allah, "Faman taba min ba'di zulmi," siapa yang telah bertobat daripada kegelapan, artinya siapa saja yang telah berhenti daripada perbuatan yang perbuatan itu gambarannya dengan kegelapan. Kegelapan itu berada di mana? Meunyoe inoe dunia, diri dunia itu gelap. Ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Artinya bermacam kejahatan dan kemaksiatan berada dalam dunia. Ad-dunya zulmun, wan nuru ilmun. Cahaya dunia adalah ilmu agama. Bagi manusia-manusia yang tak mau mencari ilmu agama, maka dia akan terus-menerus berada dalam kegelapan. Yang pertama, gelap mata. Yang kedua, gelap telinganya. Yang ketiga, gelap lisannya. Yang keempat, gelap hatinya. Yang kelima, gelaplah segala-galanya. Meunyoe ureuëng hana iéleumé agama, nyan klo. Nyang klo phon teuh até. Watée até ka klo, punyueng teutap klo. Intang teuh iduek klo nyan bak masalah agama. Na takalon ureuëng Islam, azan ubé raya, tapi gobnyan han deuh geudeungoe. Nyang geubeuhaba lagée biasa keudroe. Azan deuh, geutanyoe ka taiem. Gobnyan maken raya su azan, maken raya geupeugah haba gobnyan. Nyan peue sabab? Até gobnyan ka klo. Peue soh-soh, naudzubillah min dzalik. Geutanyoe na siklo teuh meunyan kah? Bèk sering-sering that ku. Kok klo biet-biet teuh. Ureuëng 'oh watée hana iéleumé agama, dia itu akan menjadi manusia yang buta. Benar buta. Uroe Jumat, nyan hana geuteupat meuseujid. Pakon? Buta. Buta matanya. Buta hatinya. Bahkan, ka na ureuëng nyang ulok-ulok lam kawan. Ayo kon kupeugah ureuëng droeneuh. Artinya lam kawan geutanyoe, dia peugah, "Hai aneuk jak-jak meuseujid kah?" Na ureuëng ulok-ulok ngon geuh. Hai, meuseujid mantong duek that. Na inan bukan baru ureuëng Aceh geutanyoe meunan. Ha, nan jak-jak u meuseujid kau. Nyan keuh. Nyoe ka keuneuk jak lom, mantong bak sot meuseujid, ya. Nyan keuh batat keuneuk. Bèk tacok keu até. Neupeugah lé Allah Taala, "Faman taba min ba'di zulmi." Siapa yang bertobat daripada kegelapan. Artinya, siapa yang bertobat daripada orang, siapa yang telah berhenti bertobat. Peue makna tobat? Yang diistilahkan dengan tobat, orang yang berhenti daripada kejahatan, yang berhenti daripada kemaksiatan. Terjadi kemaksiatan diawali oleh kebodohan. Kata siapa? Kata Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Kenapa orang mau berbuat maksiat? Karena dia tak tahu dengan aturan yang telah tersampaikan dalam agamanya. Al-jahlu ra'sul kabisa, dasar kejahatan, kebodohan. Kalau orang sudah bodoh dengan agamanya, orang sudah tidak mau lagi belajar dengan ilmu agama, maka sampailah pada janji Rasulullah. Al-jahlu ra'su kulli khati'atin. Kebodohan pangkal daripada semua kejahatan. إن الله وملائكته يصلون